Цоги гьесул чӀужу Умму Салматил ясалде махсара гьабулаго лъим тирщизабидал, гьадаб лъималъул, аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хъвараб лъималъул баракаталъ, гьелъул гьурмаде араб лъималъ гьелъул гьумер букӀанила жийго херай йигонаниги, гӀолохъанай гӀаданалъул гӀадинаб берцинаб гьумер. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Гьенибго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама камиллъабаздасан ккола, Аллагьас жив камил гьавун вукӀана кинавги чиясул хӀал рекъезаби. Цинги гьес цо-цо махсарабиги гьабулаан асхӀабзабигун. Гьесул махсарабазе мисаллъун бачунеб буго, цо чи вукӀанила Зугьайр абун жинда цӀар бугев, цинги дова пустыниялда, авлахъалда жив жит гьавурав, цинги аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам къваригӀараб жо гьес гьоркьор-гьоркьор добаса гьесухъе битӀун бачӀунанила. Цинги аварагасги саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам цо-цо гъосие къваригӀараб жо городалдасан, Мадинаялдасан, Маккаялдасан гъосие битӀун унанила. Цо нухалъ базаралде щварав аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьев базаралда ватидал, нахъаса вилълъун аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гъов данде къалев вуго. Цинги аварагасул махӀ чӀван авараг вукӀин лъадал гъос, гъов асхӀабас, Зугьайр абурав асхӀабас, цинги жиндирго мугъ гъосда лъутлъазабизе байбихьанила, баракат жиндиего щвезе букӀине гъосдасан. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам махсара гьабун ахӀулеб буго: «من يشتري العبد», лъица лагъ гъосизе вугев абун. Цинги махсара гьабун Зугьайрица радияллагьу гӀангьу абулеб буго: «Я Расулаллагь, дун цӀакъ учузав лагъ вугоха», – абун. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьесда данде абула: «أنت عند الله غال», амма Аллагьас аскӀовни мун цӀакъ хирияв вугоха абун. Цоги мисаллъун бачунеб буго, цо чи вукӀанила жив аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама цӀакъ гьадият, сайгъатал гьаризе бокьулев, амма жив мискинав чи вукӀиналъ, жиндир гъосие кьезе босизе гӀарац гьечӀо букӀиналъ, кин гьабилел лъаларого, цинги цо хӀила ургъанила гьес. Бокьараб жо босизе бичулев чиясухъеги ун, гьесухъаги налъухъ жо босун, аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам кьолаанила гьес. Цинги хадуб дов налъи жиндие кьезе кколев чи вачӀиндал, гъовги вачун аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вачӀунанила, цинги абуланила гьав чиясул налъи кьейин абун, цинги авараги саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьимуланила. Цинги жеги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьединал махсараби гӀемер гьарулел рукӀана, амма махсарабазда жаниб гьес хӀакъаб жо гурого абулеб букӀинчӀо. Абу Гьурайратица радияллагьу гӀангьу бицунеб буго, цо гӀакълуялъул жагъаллъи бугев цо чи вачӀанила аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги гьес абунила: «Я Расулаллагь, жив дур вараниялда рекӀизе гьаве», – абун. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абулеб буго: «Жинца мун вараниялъул тӀинчӀалда рекӀине гьавила», – абун. Цинги цо херай чӀужугӀадан йикӀанин абурабги версия буго, бецӀехъар гӀадан. Цинги аварагас саллаллагьу, гъов чияс абидал: «Я Расулаллагь, гьеб вараниялъул тӀинчӀалда жив вачизе кӀоларин», – абун, цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам махсара гьабулеб буго, цинги кинаб бугониги бокьараб варани, гьеб вараниялъул тӀинчӀ ккола. Цогиги Тирмизияс бицараб хӀадисалда абулеб буго, цо херай гӀадан ячӀанила аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Я Расулаллагь, Аллагьасда гьаре, жий алжаналде лъугьине гьайейин», – абун. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гъолда абулеб буго: «Я пуланай гӀадан, алжаналде херал руччаби лъугьунаро», – абун. Цинги гъой гӀадан аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жо абилалде гӀодулал къотӀианила. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гъолда хадув чи витӀулев вуго, гъолда абе, херай йикӀаго, херал руччаби лъугьунаро алжаналде, алжаналде гӀолохъаналлъун гьаруна лъугьунел чагӀи абун, цинги аятги цӀалин абуна гъолда: «بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا». Ай алжаналде лъугьунаго, киналго гӀолохъабилъун рукӀуна абураб аяталъ, магӀнаялъул аят. Гьединан аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам асхӀабзабазулгун гьоркьо-гьоркьо махсараби гьабулеб букӀана, гьезул рекӀел бати гьабулеб букӀана, гьезул ишазул тадбир гьабулеб букӀана, гьезул лъималазулгун махсараби гьабулеб букӀана. Анасица радияллагьу гӀангьу бицунеб буго, жиндир вукӀанила Абу ГӀумайр абурав вац, гьесул букӀанила цо гьитӀинаб хӀинчӀ, гьевгун жив играться гьавулев, цо къоялъ хун батанила гьеб хӀинчӀ. Аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама дов вац вачӀиндал, цин цӀакъ пашманго аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вихьидал, гъосда цӀехолеб буго, асул щиб ккараб асие абун, цинги гъосул хӀинчӀ хванин абидал, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абулеб буго: «Я Аба ГӀумайр, ما فعل النغير, дур хӀинчӀалъул щиб ккара абун гьадин ракӀ батизабун, гьес ракӀ кӀалъанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединан махсара гьабулаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъималазде лъим тишизавуланила. Цоги гьесул чӀужу Умму Салматил ясалде махсара гьабулаго лъим тишизабидал, гьадаб лъималъул, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хъвараб лъималъул баракаталъ, гьелъул гьурмаде араб лъималъ гьелъул гьумер букӀанила жийго херай йигонаниги, гӀолохъанай гӀаданалъул гӀадинаб берцинаб гьумер. Гьедин бугонаниги, асхӀабзабигун гьес махсара гьабулаб бугонаниги, Аллагьас гьел асхӀабзаби тӀамун рукӀанила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, адаб-хӀурмат гьабизе, гьев тӀадегӀан гьавизе, ал-магьабат лъун букӀана гьезул рекӀелъ, уважительный страх абула гьелда. Цо чи вачӀанила аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цо жиндирго хӀажаталъ, цинги гьесда цеве гьесул гьеб хӀинкъиялъ, уважительный страхалъ, цинги жив кӀалъазе кӀвечӀого лъугьанила. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго гьесда: «ГӀодов виччай, жив ханги гуро, зулмучиги гуро, жив вуго простой, обычный къурайшиязда гьоркьов гӀурав чи», – абун. Цинги гъов нахъе инал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀадамазда абулеб буго: «Я айюгьаннас, я гӀадамал, диде вахӀю рещтӀана нужеца тавалугӀ гьабе абун, тавалугӀалдалъун цоцадехун обращаться гьаре абун, простой чагӀилъун рукӀа абун, чӀухӀи бихьизабуге абун, цонигияс цонигиясда зулмуги гьабуге абун, цоцазе вацаллъун рукӀайин абун». Жеги Муслимица бицунеб хӀадисалда абулеб буго, ГӀабдуллагь бин ГӀамр ибн ГӀасица абулеб буго, жеги жинца аварагун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀезегӀан заман бана, амма гьесда нечеялъ, цинги бер гӀорцӀизегӀан гьесухъ балагьизе жинда кӀвечӀо абун. Жинда абунани гьесие сифат гьабейин абун, жинда тӀубан гьесие сифат гьабизе хӀал кӀвеларо абун. Гьединан аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабигун гӀодов чӀолеб мехалъ, гьесул гӀодов чӀей мажлисал рукӀана Аллагь рехсеялъул мажлислъун, цинги къиямасеб къо ракӀалде щвезабиялъул, квешлъаби тезариялъул, Къуръан цӀалиялъул, хӀикматалъул, цинги диналда жаниб пайда бугеб жо бициналъул вагӀзаби. ХӀикматалде ахӀиялъул вагӀзаби, гьелъ асхӀабзаби гьесда аскӀор ругел заманаялъ цӀакъ ракӀ тӀеренлъун, цинги дуниял рехун тараллъун лъугьунел рукӀана. Цинги гьелъ руго гьел асхӀабзаби, киналниги Аллагьас бижараб, аварагзабаздаса хадуб бижарабщинал чагӀаздаса Аллагьас тӀадегӀанги гьарурал, гьел аварагас жидее тарбия гьарураллъун рукӀиналъе гӀоло. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьезда нахърилълъине, гьезул гӀадаб тӀабигӀат-гӀамал нилъее щвезе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.